Hpyen gumshan hpe n ra sharawng ninghkap ai n-gun madun lamang ni hpe mungdan ting shani shagu ngu na ninghkap ai lam galaw nga ai hta, Wunpawng shingni hpung ginjaw mung, hpyen gumshan hpe n ra sharawng ninghkap ai lam hte rau re ai lam, April shata praw 6 ya shani ndau laika shapraw da ai lam nga ai re. Hpyen gumshan ladat hpe n ra sharawng ninghkap ai hta, Myen hpyen hte Myen bali ni kawn zai mazut ai ladat hte rim zingri hkrum ai ni, asak si sum masai ni, hkrup htawng hta sharen da hkrum ai ni yawng a maga de, Wunpawng shingni hpung rau re ai lam, ndau laika hta ka shalawm da ai re. Matut nna, Myen mung kata na shingni 10 shadang ni hpe amu hpaw rim na matu amying shapraw ai lam, rim ahkyak la ai lam ni hpe ninghkap ai lam hte, democracy hpe ra sharawng shawa n-gun madun ai mung shawa ni hpe gumshan ai ladat hte rim zingri ai lam ni yawng hpe tsep kawp n ra sharawng ninghkap ga ai nga nna, Wunpawng shingni hpung ginjaw a ndau laika hta ka nkau da ai lam hpe mung chye lu ga ai.